natu mathakhai sune. Kasabo tienthon lujiu chalung lilo. Wanglo, wanglo, Tingwang tu thuon sune. Lungsa haibo mangai ra saolo. Tingkung wan wangjiu chalung ga khaibo si. Tingtheng, tingtheng, kaken si di bam milo. Orientation lo. Rapiu kui jenra wang-e. Namkhai piuniu nacheng wi pa maning-e. Mathajiu thuonke Arapiu Jesu tu. Wanglo, wanglo, Tingwang tu thuon sukhe. Tingkung wan wangjiu chalungsa khaibo si. Tingtheng, tingtheng, paken si di bam milo. Sabit hao no. Rama wa, hai live ra ta hom na. Rama. Ngu notification on de na. Oh, this one. Bit hao no. Chawang Christmas si. Masadu sangkai maira. Mau. I hai live lang mui diu. Agu link dia, Khongnang group ga lang hai dia. YouTube ga. Ha? YouTube ga. Wisai khat kariu, papiu pana masanbo hiupuina. Chang i majeng khaise. Music ma. Tamiubo niu khomjiu chunsa-bo ramme. Piu pana masanbo hiupuina. Chiusai tuhoira, mathak khai khe, items ramai thainai chunra, keng bam sai suijiu. Chalui di chiune, items ramai di, leng kasibo leng-e, thiu kasibo thiu-e, nui kasibo nui-e, chiujiu, pajat pajat haisi thainai chunra kam kiu sune. Chiusai, items ramai de de bamlo tuhoi katana simakhai, keng bamme, keng bamme chiu-e. Sijengniu, paniu paniu kamkhai karabo, maksai idi haibo kamkhaine kadibo si, raijiu haiga wang sikhai sai wine. Chiusai tuhoira, Pisuliu khatdi pakang, pakapui, panai chalen lenkhaine chiu-e chiusai, panai wang pawan lukhailo. Item haise ras thiumine. Chiusai, dance bira dili kenge kana khai, tuhoira nui rai khe. Men Society mai, tuhoira, paliu lun kawi masi lenkhaine chiujiu bamme, siga in charge kalu maidung. Kachara maliang wangsune chiu malumme. Tuhoira khangkhat mai khalan silo. I come from Philippines. I come from South Africa. I come from America. My name is Chun Chun. Tiang bera. Aliu hai Men Society mathiu jeng gasu salam pikhai. Aliu salen khai leng khai rabo-e. After that, I can do alone. Everything. Tonight, pam pam. Dansam niu ma. So gulo. Hani hung gulo. Ham le ma. Oh. Ui, Dansam niu. Sina puibo si hang kiu mide. Sina puibo si machao gu na ha mide. Agura, kalilan ma barakte. My body, never movement. Wow. How great thou art in my chest. Agu di pazoi wala. Aisina lemra kadihpiri artificial na lungmi-e chiubo. Hai rangkang haisiniu lu chaleng leng kamwi gu, chaleng kathiu maidung pikhaibo-e. Thank you, thank you. God bless you, everybody. everyone. For me also. God help me. Today, I'm very glad for the movement of Aram Khomlong Baptist Church, LNBM Manipur. Today, I'm very, very nice. I see, how to say, smiling face. Looking my face, my face come together around the whole. So, we three come from another state. Another state, one language. In my mother language, Liangmai. Tonight, we have participated very, very, yeah. How to say, very, very kusong tu tu. We are brother. One family. Born is another family. We live together. This boy was very, very clever in the world. My brother Bonem, he's like, how to say, he singing very, very tasty song. Running, running first. Akina haise, wakam sibo-e. Pathao wi kang habo-e. Haisiniu madu leng khaibora. Naniu phungwang khaise. Pachunwi jum kakhat leng de. Hana piu haise. Mana kiu ga tumia wisuibo de. Tingkhang di de. Tumia sa di de, tumia kiu sa. Tumia ngao ta ni de. Haina chunna, pachun pui thiujiu, kaben magao chabam te. Asina pi haise. Aliu khang sumra artificial te ya. Aliu ni mui ni mui, khami mui ni mui te ya. Aliu de majiang pui kum aliu kum sao ya si de. One by one sao ki rana te ya. Nini pui ni sai sao ki su de. Mem sin ju ma ga chu comment pi ke. Haisiniu madu sira, kadihpiri ben mane. Sopai siniu, kadihpiri len su para de. Achu singgun chira. Ngutun chira. Kadihpiriga chamai thiu mui wang miu thara. Haisi kadihpiriga. Haisi lung mira. Kadihpiriga. Golet katiu khao tu ni ra cham thiu. Golet ra cham thiu jia. Kadihpiriga. Palestine na piu. Sina kam kapao khao. Aliu pa sina am tu kang. Kapiu ni aliu tu. Sina te hum lo. Si de. Te hung mai le ni ko le ni. Israel nu kang. Who want to fight? Sauna tu kam lo. Hai seng ka bang ting a. Hana Jesu kam te. Sina. Chicken pi khat. Kak kazibeng hai si. Haise, si na kan, tamia reng khailo. Khailo. Haibo sri pun khan map kamlo. Par pun telak. We are the artificial. Sailam, sailam. Saimim dungkang. Ring silam nai. Hasung ka kami kira no. Hara. Elen begu. Reverend dungkang. Kabu paliu semnya da kapui dao lu ma. Karai. Reverend ti kara kum liang khai bai. Ani explanation kam suya. Samai na pam non ga kong ram nung kam tu. Zum magiang khai bu. Hai sine samai silent de ga. Zum thukai kam bam de. Azan sine Hom Longbao. Father name Longbao. Hai sine Moses ben khin. Sri kam ga. Tuka Aliu normal, normal khalo. Kasi ana na raibo. Kasi pasumbo. Ipiu na pasumbo. One thing. We stay together, we working together, we are joking together. Nice, very good. Just kan small. Ui, atiang ga i warao kam kho khangke. Kadihpiri hai. I kasa din dao khai ni be. No privacy. Thaikum, ira Christmas le kadi, pakai tani bo-e. Chiude, akam khakhai atu pon kam mung-e. Jos piu kami December 28 nai meeting magu si. Nang chitong chitong mana wa chiu-e. Hai, dekam gulo. Iniu chiu pon ga lamme. Thaikum se, Jos kinam si wang madui tingga. Paki khamse. Paki pi thuang dao labe chiu. Atu pon kam mai chiu. Oh. Ui, kinam thai kam mui men ma. Yo, kinam mui kam mene. Ui, tang wi di, nang kha percent thuang tao khai. I chuncham nang asi na ken chi tron, ano na ma gari halu. Kau wang ji khai le pasai ne. Sun nang lu. Su niang khang paki lung photo nam. Photo nam na taga. Lungrai si kinung. I koi nang ngai tingga. Kasai tong pangin si. Ui, pangin tang si. Marui bang rai ma ga chiu kai me khai wa. I phui bam tingga. Pagu zinlong pen na marui bang la. Chiu me chiu bam tingga. Hoi khai ni di. Kasai ngoi la chiu me. Haikiu gu, haikum gu lungpeng nai si, marui bang di. Aki. Koi, koi, koi. Alin tai, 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 sabi ma. First ga, aram chingchan mai ita tingga, ni mangai makra di khai dine. Akinam si chuncham ram suang kem ne. Chuncham ra class ni akinam si Imphal lung kasia wang, Ngkao lung kasia wang, Kalong lung kasia pad chiu tingga, aliu makai jiu charuk makai siniu kam ne. Chiu tingga chairman piu kinam si, kala tomilo khang kariu jiu mangiu. Om tingga param dar jin tia. Jin bam tingga pali si December welcome si Sunday ba jia. Chun si tia sa param na tang kiro tane chiu-e. Mai ga chun sen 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 sen. Aliu si taram ne chiu-e. Aliu ready. Ready lu bam tingga. Chunjan nam na kang se. Nsuan kasiame pungbi mi. Akinam chiu chara kingoi mi. Param ra mai wang khe ma. Chaliu na kang gu sek kha bamme. Hai. Kasiam kiu me kiu ni kiu, kasiam mi wang me kali me kiu le nane aliu te kiu lu me chara ki kiu ra ne kiu si. Wibo se ga pao kam mane. Akinam si ngoi chalu. Tenia toi toi sa sa aliu ne kigi kigi khai lu ne. Param de khona aliu wang mi. Aliu wang param si te kiu lu kasiam me chara ki kiu. Paliu wang ra ma aliu ne khang len. Haiga sound system. Haiga di, kiang mui lo. Haiga si i example khat thi dine. Kiang mui khat lai kachang bo. Haisi ni. Balloon katiak ngao ngam lo. Haisi balloon katiakbo. Balloon kahengbo. Balloon kakabo. Chiubo si. Pazai sum madai bamme. Haisi try dungkang-e. I din pa tingga kiang mui lo. Haisi balloon katiak si Meitei gu Arambai. Ata ta malo. Katik badung kang si. Making gu chaphai Arambai badung kang-e. Sigasu red ngao ngao malo. Red color si Kuki. Makam mui khai itene din ora bai. Kakam kam ngao ngao malo. Naga. Haisi makam mui lo. Tuhoi. Nchai na kane paliu rai se. Chami kamjiu hengjiu changi sila bamme. Makim na kana paliu changi de bam sama, de chiu san de ga daosa kam lo chiu si chonjiu bamme. Aliu Naga ma kana kakuang. Agi manai. Aliu tukhai chiujiu. Thainai aliu agi manai jiu lung bamme chiu si.